neeb, koj ruam dhau lawm, thaum twg los koj kheev luag thiab qub xwb ces tas. Koj tseem cem yog. Kuv qhia koj xwb koj tseem tos kuv thiab los koj. Tos kuv. Koj nrog nws ua tsi los? Xav kuv tau tawg tas koj tsis pom los? Koj tos kuv phooj ywg tsi? Nej yog dev coob luaj cas txawj mus nrog dej rau zos los? Cia li mus tsev. Peb tus ntawd lawv npaj lawv peb leeg lawv koom ntas. Yog tsis txawj luag teb chaws los cas? Txawj kawg mas tiam sis lawv ntaus dej. Mus tsev. Tsev. Tsis ua mas ntag. Tseg kiag lawm, hais lus mas saib kom tau neeg ntsis lawm. Dab ntawd.